Ntwabwate ntwabwate omogaka Nyachae, tokamotugekera eraundi eye buna togotugekera Matiang'i. Ntaete mbasabe mwensi ase ogwancha kwaino, monto onde bwensi otaake ekura ong'anye korwa Gusii. Eraundi yaikire, naintwe Togotacha emesa igoro. Nataka Matiang'i aulize upresident. Inua mikono muonyeshe. Ya mwisho tumpatie ruhusa aende kutafuta marafiki watusaidie kwa hiyo kazi ya president. Kama mmekubali, inua mikono. We expect that Fred Matiang'i will fight for us and fight for all Kenyans. We believe he's qualified and he is a good man.